Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Ooh, you look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go, and I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white tonight. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong.
dawn. I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give from this moment on. You're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. All we need is just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give from this moment. I will love you as long as I live. From this moment Tangiang Mahita. Di bagasang kurniama doho tanah doho todi purbadia. Amin. Amin. Ali di bata perpurong roha. Maduk muliati duhami tuho. Ala di liokoro tuhami saredon ari ngaleket. Nenggurhat nama hami tu gereja. Berenami, guru nami do sudi keluarga. Ima nalaho majalo pasu-pasu siapko marhite malimu nabeje di gereja. Toktong ma dongani hami di pardalano. Do dinaro di mulak pian no siap gereja di nama dalaton arat nami obat tuadak batak. Asa ho toktong mengajari madongani hami mardalat sasudina obat tulomo ni roha. Pada usia kami parsalisia, pada usia kami marah, akka abad-abad. Amuliau madiama doho tanah, doho todi porbadia, songa doho timbulan doho main doho tong salamu saleling lema. Amin. Di bagasan guardiama doho tanah, doho todi porbadia. Amin. Sadarion matikina pasato jacita tujoloni Tuhani ado hoto gabe sada gabe dongan ningoluku sadi saur matua Jelas di rohana ngersa Buanau manang tu dia pe holau Panisio anau diho Jelas diari nang udan
pasahat marohaku Rodi saleleng oluku asa gawe diho Hasiang upasahat maholoku lo di ujung di goluku satu seholang tuho Mau lihat tema Tuhan Marhite pasu-pasu Tuhan mina dua Nasa jadi Masiha Horas ma dihita saluhutna tarlumobi dihamu nalau majalo pasu-pasu pardonga saripeon nuai saya anggiat ma debata mamasu-masu hita saluhutna amen. Amang pastor nami napi nasangapan nunga marsitandan jalan nunga marsi haholongan ionokon namion ima si Sarwedi si Mamora do si Maria Winnie Primadani Simbolon ala nii Sanwari rodo hami akan natoras nila sida pasahaton na sida tuhurian ni Jesus Kristus marhite-hite amat ta pastor jala hupangido hami asaradema amat ta pastor mamasu-masu na sida marguru tu akaru ruhut nang hasomalan ni Huria Katolik. Maluati ma dihamu disude hapor seaon muna pasahaton na sida na duaon asa diresmihon pardongan saripeon na sida di bagasan Huria Katolik. Saya anggiat ma debata mamasu-masu hita saluhutna tarlumobi na sida na duaon di bagasan guarni ama dot anak dot todi porbadia amen. Sonari di bagasan hapor seaon rapudur mahita masuk tu bagas joro ni debata yang terkasih di dalam Yesus Kristus, sedarion merlasmi roha hita sanhutna, alanyaha, alana pasu-pasu di debata, nanang tajalo di bagasan pikion, tanmu ima, tu angginami, tu anakta, Sarwedi si Mamora, dohon, Winnie, buru si Polo. Sedarion nasida lalau meresmikan sakramen pardongan saripeo.
Kita tahu jelas, Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih, untuk sampai kepada momen ini kita harus melewati banyak cobaan dan tantangan. Oleh karena itu saudara-saudari yang terkasih, pada kesempatan ini kita bersama-sama datang di hadapan Tuhan. Pertama-tama kita ingin bersyukur kepada Tuhan, karena atas rahmat Tuhanlah pada kesempatan ini kita semua boleh bergembira bersama, berkumpul bersama di tempat ini untuk menyaksikan peresmian sakramen pernikahan dari anak-anak kita, anak-anak kita. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih, mari kita mengawali perayaan ini dengan hening sejenak mengakui segala dosa-dosa kita. Saudari Bapak Ibu kasih saat dosa sehat, ibarat panahnya koma kita yang membawa di bawah. Au mata tertutup di antara sembilan guru, namun dia ada bahwa salah keluarga dari saya marasi roha madebata nasun hinagogo kita. Saya dise saya ibana maraka dosata. Jala didogu mahita kuhamuluan natot kami. Anasiro hamdi kami. Haleluya. Asiro hamdi kami. Pajahaon sian Kejadian 2 ayat 11 124 sonon ma katana. Dungi ninna di bata Jehova dang jadi punjung dolmai kubain ma di ibana sada pangurutina bayan donganna. Aidung sundi jadi hod di bata Jehova siat tanoi nasa binatang di ladang. Rodi sude pidong akka namar tonga-tonga langit ditogihon mai tu si Adam. Asa di ida manang beha guaronna. Jala ia dibayan si Adam guarni nasa namar hosa laos ido guarna. Jadi di basi Adam ma guarnina sa papahanan rodi pidong akka namar tonga-tonga langit do nasa namang gulmit di tanoon alai anggo di si Adam danga dong jupang pangurupi bahen donganna dungi terlalak mudum ma si Adam di bahen di bata Jehova jadi dienet masada sian rusukna jala dilakopon sibuk tu pembuatan naik dungi di pauli debata Jehova rusuk nabi nuat naik sian si Adam baen buru-buru jala ditugu ibana tu si Adam dungi ninna si Adam ma oddo sahali holi-holi sian akka holi-holiku jala sibuk sian sibukku guaron maibana zolma ni bawa alasian bawa ibana dibuat dibaini tadikon ni bawa doa mana do tinana madongani zolmana
jadi sada sibuk nasida. Samanima dipakulingi di batahita sadarion. Anima donganani hamu. Datangihon mabarita naulini Yesus Kristus napi natomo-tomoni si Mateus. Di sadatiki Roma akan parisen mengunjungi Yesus ninado beha na jadi do sirak konon di bawah jolmana asal adong alana alai ini nama mengalusinasida dangdung di jaha hamu haroa sian mulana ido ditofa panopai nasida bawa dokter buru-buru ai di dokter di baheni tadi konon ni bawa do amana dokter kinana lau patu pahun dirina tu dongan saribena gabe sada daging do nasida na duai asan dada dua benasida tung sada daging do onpe nang pina domu ni debata dan jadi sirakonon ni jolo songonima barita nauli na pina tolhas kita sadarion. Silakan. Tidak baik manusia itu seorang desa dan jadi kunjung julmai, maka Allah menciptakan manusia dan juga menciptakan siapa penolong yang sepadan bagi dia. Tapi dari harapan dewata asal bahagia nasida, asal sejahtera manusia. Tidak sekarang saya. Pada waktu ini ciptaan sudah bagus. Tuhan sudah menciptakan binatang yang ada di laut, burung di udara sudah jadi lebih dahulu dari manusia. Lalu diciptakan manusia, dia sendiri saja. Lalu berpikir, saya mau menjadikan penolong ciptaan ini. Apakah cocok menjadi teman hidupnya? Buat binatang. Tapi masuk binatang dan dibuli, baik dibuat mati zolmo. Isi zolmo, karena si sarwe juga, si sarwe juga mati zolmo patro kalau dia mati si dia. Tak cocok apa itu. Bagi bagian takut dijadikan saksa. Tak cocok. Ibu pengusir bagian mungkin cocok dengan isi sarwi. Bagian sih lagi media mana dan jadi tak cocok. Dapat mengusir hidup nama. Tetap tidak cocok. Tidak cocok menjadi teman. Terus mana kau? Sudahlah. Sudah Tuhan alam kan? Simsalabim. Mun fayakunillah. Modal maksi sarwa ini dibuat matulah usulna. Kita bahas jadilah si Maria ini. Inilah tulang dari tulangku, tulang dari rusukku. Maka
jadilah si Hawa, jadilah si Bini. Inilah yang cocok menjadi temannya. Mengapa mereka sampai berani meninggalkan orang tuanya? Senari kan, dua orang tua. Okelah kita lihat berani sampai meninggalkan Jakarta sampai Mission Kulon Timur. Bertarik kan, akan kainan Oceanarau melihat jalan aku muda. Aci dagingnya, sangat muda bodoh, sangat balakan. Aci dagingnya lagi demi cinta. Cinta, saya mengutip kata Ahmad Siregar, tidak mengenal lokasi, tidak mengenal istilahnya GPS. GPS itu kalah kalian bolong. Bayangkan mal ini. Apakah dulu kamu pernah bermimpi sampai ada di hutan bodoh? Akhirnya oke begitu mimpi sama-sama. Saya hutan bodoh. Cinta ini yang berani membuat mereka meninggalkan dan bersatu dengan istri. Tadi dipersatukan untuk apa? Supaya bahagia, sejahtera bersama. Inilah tujuan mereka menikah dan punya anak berjodoh. Kalau kita kan, pikiran dah masa tunggu kan. Tujuan perkawinan yang kita bayangkan itu beranak cucu. Tujuan pertama perkawinan itu adalah kesejahteraan, hidup bahagia. Ini maksud. Tetapi sejajar. Kamu adalah tulang dari rusuknya, bukan tulang ekornya, atau bukan tulang kepalanya. Tetapi ada kesejahteraan. Bukan berarti perempuan itu rendah, laki-laki itu lebih tinggi. Tidak. Kita akan coba hati-hati dengan kondisi coba. Tapi nyata, pendidikan dari laki-laki ya kan. Nah, diskusi. Dialog, itu perlu. Kalau tidak, mana ada konflik. Kalau terjadi konflik, suatu terpikir di roham sirah. Bercerai itu bukanlah solusi, bukan solusi. Tanggung keadaan bercerai mengatasi masalah atau masalah, tetapi menambah masalah kalau bercerai. Maka duduk bersama, ya. Senari masuk mahita du ulaun pahoton pardongan saripeong. Edi dan Winnie, sungguhkah kalian dengan hati bebas dan tulus ikhlas hendak meresmikan perkawinan ini? Ya, kami sungguh. Selama menjalani perkawinan nanti, bersediakah kalian untuk saling mengasihi dan saling menghormati sepanjang hidup? Ya, kami bersedia. Bersediakah kalian dengan penuh kasih sayang menerima anak-anak yang dianugerahkan Allah kepada kalian dan mendidik mereka sesuai dengan hukum Kristus dan gerejanya? Ya, kami bersedia. Hamuna dua dung binahen suku-suku dohon panaktasion. Au pastor muna mangoloi pangiduan munai. Alayat dorang so resmihon pardongan saripeon munau. Saunari huleon matu hamu tikki. Asalau hamu tuna dua muna lau mandok maudate tu sude holong inasida. Nasalelengon mangido maaf tu sude hasalau muna tuna sida. Salelengon jala-jalo hamu ma pasu tuna sida.
Jadi dihamu na tua-tua nina lau terpasu-pasuan. Atorang so diresmihon pardongan saripion ni anak dohot gorumuna. Jalu hamu mahata mauliate nina sida, dohot hata maaf nina sida. Paborat hamu mana sida mardongan pasu nina ini. Sarwedi Simamura, Dohot Maria Winnie, Primardani Simbolon, Marsicara Hamuna 2, Baitat dan Hasadawan Dohot Olong Nil Hamuna. Hamuna 2 sonari mardongan serep di roha Nayas jalan Napolim di bagasa sakap nauli Dota hapur siau Anjok jok kamu ma sonari padan pardongan saripion. Di hadapan Tuhan, para imam, para orang tua, para saksi, dan segenap hadirin sekalian, saya Sarwedi Simamura memilih engkau Maria Winnie Primardani Simbolon menjadi istri saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malang, di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Demikianlah janji saya di hadapan Allah dan Injil suci ini. Di hadapan Tuhan, Pak Imam, para orang tua, para saksi dan segenap hadirin sekalian, saya Maria Winnie Primardani Simbolon mengambil engkau Sarwedi Simamura menjadi suami saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malang, di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Saya di hadapan Allah dan Injil
di bagasan guar ni huriata, di jolo ni aka saksi dohot di jolo ni sudena pengudison, upar hatutu do pardongan saripeon hunaon, gawe pardongan saripeon nagok, sada sakramen di bagasan Kristus. Hanguluk kamu mai gabe mual ni hago gondon pasu-pasu na manotong di hamuna dua. Di bagasan guar ni ama, dohot anak, dotot di porbadia. Amin. Naung pinadomu di debata dan jadi sirap konon di colma. Ale Tuhan pasu-pasu akakit tinon di bagasan kornyama dot anak dotot di porbadia. Amin. Nahurasi kami di bagasan kuarmu, ajar mematu akadohan lala mamak ketitinon, lapatan menurut tujuan ini, baik mana sidak hot di padanya, totong di bagasan dami, kuhututu marsi habolongan, margi dari Kristus Tuhan kami. Amin. Maria Winnie Primadani Simbolos, terimalah cincin ini, tanda cintaku dan kesetiaanku. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Saya di Simon Mora, terimalah cincin ini, tanda cintaku dan kesetiaanku. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata nami pasu-pasu buku nabadion. Nalau dipakai dengan nami si sarwe di si Mamora dot si Maria Winnie Primardani si Bolon. Asahata di debata natar surat di bagasan buku nabadion. Gabe tukot dot sulu di keluarga dinasida. Suang sengoni pasu-pasu masilangon. Rosario, Dota Kapatu, Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Asa betanda di hararom di keluarga Nasida. Dalam mangalehon gogo tunasida, lau mangarodoti patikmi, manite Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan nama nami, jalan debata nami. Hodo mual ni nasa pasu-pasu, panurason, haipason dohot panggabeon, tatak mamar dengan asi ni roham boras parbe sakti, napatadahu pasu-pasu, panurason, haipason dohot panggabeon, dalam uloson, napatadahon, pangaramution dohot parlinggoman mudihami, tarlumubi di akka dengan nami nalama makke uloson, pasu-pasu mana. Boras do kunoson di bagasan guarniama do kana do ton di porbadia. Amin. Nanang pakion nami lau mamasu nasida na dua. Marhite hite Kristus Tuhan nami. Amin.
dapat dahon asi dohot holong ni rohani amata debata dihita saluhutna tarlu mobi dihamuna dua saya sahat ma kuhita tarlu mobi dihamuna dua si gabe dohot si horas di bagasan goar ni ama dohot anak dohot di porbadia amin. Una dua boy matasa na kami kesempatan. Martangi yang mahita ale debata nunga ditopaho nasa nadong marhite hagogo ombu nunga didokko pardongan saripeon nang pinato bumi dang boy sirang be ale debata nunga di parbadia ibo pardongan saripeon jalan nunga di baikko parpadanan pardongan saripeon gabe tanda masa daun Kristus dohot kuria nai ale di bata siam mura nai do bunga di padon ko bawa do boru jala di pasada bodo nasida asa martinoppa om masada pasu naso sinegaan ni dosa tiap-tianan jala dangkar baurhon aik na sumari saya tangkap si Maria Winnie Primardani Borusi Bolonon mardongan asi dohot holong ni rohani asa holong dohot dameni kotong mian di ibara anggiat manibara dari ina na burju songon aka boru na badia na pinuji di bagasan buku na badia tutanya ko kami mause go sisa lewi si mamora anggiat ton sumar lalu dari bara makan koton jala manulangan tanggung jawabna songon maradokon pardijabuna dot akayanak konna nang maradokon masyarakat tupang dohang matuho ale Tuhan anggiat manasida na dua totong marsihohot di bagasan hapor siaon do di akka patikmi saya totong marsada nasida diripe nasida jala anggiat matarida jala tarhilala di ngolu nasida holong nasiak koi uhut marsinodang di nasida hati orang ni bohim asa boy parangi nasida gabi tiruan na denggan manang na didia be nasida pargogoy manasida marhite agogo ni barita nang li asa boy nasida gabi sitidami ni Kristus susude dongan anggiat marpinok marnasida jala boy gabe na tua sitiruon jala say boy manasida sahat marnida pahoppu na tao pasonakpon rohanasida anggiat sarmatua nasida jala di ujung na boy marhatuao nasida di ngolu na manottong di harajaumi marhite-hite Kristus Tuhan nami. Amin. Marsomba kami kehidupan ini, marsomba Tuhan.
Tuhan anggiat di halomo debata peleat kaon. Ale debata jaluma peleanon nang subau kami sonari tumo marhite siani pangdokan suksuk toma pasu-pasun di pardonga sari peonon ay bodo pangadokon ruhud na badiyaw atong ramoti jala udigi maagkadongan namion marhite-hite holong ni rohani anak ni Jesus Kristus naso marbatas na mangulong nuay dototong Rodi salele di lelek na amin. Tuhan ima matungani hamna. Dopak gijang marohata. Madok mauliati mahita Tuhan debatakta. Ima tutu natama jala patu. Tigor jala ulidu. Asa totong jala manang didia pe mandok mauliate hami tuho ale Tuhan amana badia debatana sunhina gogo jala nama notong ima marhite Kristus Tuhan nami ay marhite ibana do ditogu bo hajol maun Tuhan tuaun ibagasan ibana do tiadong kon sakramen pardongan sari peon gawe pardomuan di molo asa patar olong rohana mida orwana ima udiai sudi anak natutu usian pardonga sari peon nau pinasupasumi di babak bodo gawe anak setia bapak saulian sogo dengan panean di Kristus bagi debara diujiakan suku-sukuan maupun akan badia atau namun tiba ini laus memahami pada mohon suara namin eldena sidai asadul hami untuk marsel di roha maka kita kon tung nabadia doho ale amang mualina sahabadiaon atong pangido hami parbadiai ma siwanamion marhite gogoni toti asa muba di hami gabe daging dot mudar ni Tuhan nami Yesus Kristus Kiborngin uju di pasahat di bana paima sosonggok si taono na berni na jinalona sian rade ni rohana dibuat ibana maroti di dok mamoliate di bonggoli maroti di parleon tuak kasih sianna uhud madok jalo hamu jala pangakamu ma ayod do dagiku na pinasama kumokok pamu Songoni mamuse dung sin mangan dibuat Yesus ma panginuman didok muse mauliate pasat mai tuak kasesana ubud madok jalo hamu sude mahamu minum sianon on ma panginuman lamarisi mudar parpadanan nipadan naimbaru jalana manotong nani usehon humok kopamu dohon nasorok bayan hasesaan di dosa Songoni mahulak kamu bahan paringotan diau. Omma pamusatan niluhut parsaulian na hina porsiani. Nama maten Tuhan bertahun kami. Ayo dulu menjatuhkan Harap sodero Tuhan Atong bubut marningot hamamate Dot hahenon ni Kristus Kusupau kami mentubo ali anak Roti hanguluan Dot panginuman kaulamon Madok mauliate Tuhan Alanunga di patamahu kami Jojong tuado panu Laong parhalado di colong Pangido kami, asa kami nang majano dagang dohot
Yesus di pasada tu di perbadiai dari bangsa. Aliamang baju pasuma huriam namar serat di dia tanom sebaiknya asalam jaga kolom nama si holongan imam tapon bos nami Franciscus Donus nami Cornelius Kayu konsulen perhala huriam Palua mama nangaka dengan nami akan aporsea do sude tahe akan naung mondingi. Saya leong tunasida do sude dongan naung mate di bagasan Kristus para dianan nasional. Saya si marham tunasida jakom manasida tu bagasan ampunammu. Aleama sude doai mangidu aisi rohan. Asa dorhani marjam bersih hatuau nama notong rapon Santa Maria sa naso habubuan ima inani debata rapon akka apostel do sude halang nabadia natong mangulu di bagasan holong saya luas mahami doho mamudi pasangat pokok Marhite-hite ibana, rabdo ibana, laos di bagasan ibana, tontong dosa tuho ale debata amana sunminaruhu, nasa sopado hamuliao, satlo di saleng di lelengna. Amen. Tuhan hidup madas-das sita marhite hatana, las mengajar kita marhite sian panuturion ni hadebatauna hido alanang bahenna barani hita matdok amana bina di berbagai jam sayo raya baruan sayo marajam sesau dalam berbagai semua eonan nan sadari subhanan sedana dari sama-sama misalnya kapasaratan dunia Aliyaman inasangat maguar tinagdaw lawan ng parsawang namin sigang paling ito ang irmatang na doon masyarakat na hindi naman asa tatong mausawat ng fremo na galing jingjiya ibuwan urut makiling di halo ni Jesus Kristus si paluwa kami. Dalam Tuhan Yesus Kristus maafkan bunani manusia Kamu kadongan tidak amang anak biru-biru di debata nama buat dosa di portibion. Martua mahita nan yarahon tu horo-horo di biru-biru. Haleluya. Pamatang ini Kristus.
Menangis senang mengeloi Tuhan dewata jauh baik Nasai potong porsea di hatanai Naso mampan marah Tuhan dewata jauh baik Nagelape susah manang lasmi rohai Dapot nang hangoluani say matu asona nang rumah tanggani akana marpadan sayo di Tuhani tungsomu basomo sedo badanai molodung Yesus di bahen galera Nasay mamatu marmudu Manalion matanggali Diras di roha Nang asa Sayo di Tuhani Di pasorang say matua maunay Imato padat tanang litikio Dakot pasuk nang hangoluani say martu asonang nang rumah tanggani akana marpadan sayo di Tuhani tungsomu basomo sedo padanai molodung Yesus di bahen gateraja sioloani nasay mangatur marmudu manarion matanggari bilas ni roha nang asap sayo di Tuhani di pasonang say matua maudunay Imato padat tanang litikio unang pamubasa tujoloanon manang bisita onon lasmi rohape mangoloy tuhat kasay totong taingote Alay Tuhan tanda pangagkadungan namin na pinuga na siya di Jolo do di Jolo nilanggatan say di ulahon jala dirado di nasiya man mardongan agogomon di pasu-pasu atong katibul man pasangapon di tuaro di bagasan pardongan saripeon di nasidaw bahit diruan di hani
na tahu puji-pujian ibu nuai doa brodi saleleng nileleng na amin. Senari tapasama itu keluarga Mai Baru bertangiang dijolongi